Konstantin Päts, Eesti Vabariigi asutaja, hilisem peaminister, riigivanem ja vabariigi president. Aastal 1918 haaras Päts initsiatiivi ning kasutas Tsaari Venemaal toimunud punarevolutsiooni ja Saksa keisririigi räsitust esimeses maailmasõjas selleks, et kuulutada välja iseseisev Eesti Vabariik. Ehkki iseseisev Eesti kuulutati välja vaid lühikeses ajavahemikus, sisuliselt ühe ainsa päeva sees, mil Nõukogude väed olid Eesti territooriumilt äsja lahkunud ja Saksa väed ei olnud veel jõudnud sisse marssida, oli Eesti Vabariik siiski sündinud. Kindral Johan Laidoner, Eesti Vabariigi iseseisvuse kaitsja vabadussõjas, Eesti armee ülesehitaja ning kommunistliku riigipöördekatse jõuline ja armutu mahasuruja. Peale Tartu rahulepingu sõlmimist ehk oma sõjaväelise missiooni lõpuleviimist läks Laidoner tubli sõdurina erru, ent pani ka koheselt aluse oma poliitilisele karjäärile Riigikogu saadikuna. Eesti Vabariigi loomine ja selle iseseisvuse kaitsmine on ja jäävad kahtlemata Pätsi ja Laidoneri ülisuureks teeneks, mille eest nad on pälvinud kogu Eesti rahva tänu ja lugupidamise. Ka rahuajal jätkasid mõlemad rahvuskangelased tihedat omavahelist koostööd nii poliitika kui ka majanduse vallas. Pätsi poliitilist tegevust ja moraali iseloomustas hästi tema lause, et vajadusel tantsib ta kas või vanakuradi vanaemaga. Tants vanakuradi vanaemaga viib aga lõpuks kuhu? Mõistagi põrgusse. Pätsi puhul Burašova vaimuhaiglasse ja Laidoneri puhul Vladimiri vanglasse Venemaal. Juba 1920. aastal asusid Päts ja Laidoner oma lapsukest ehk 2-aastast noorukest Eesti Vabariiki majanduslikult kuritarvitama, asutades ja hiljem põhja lastes Harju Panga ja hulga ühiseid ettevõtteid, kuhu nad arulagedas koguses ehk üle 800 miljoni marga riigi raha kantisid. Isiklik ja riiklik põimusid tihedalt. Tehinguid, mida Pätsi ja Laidoneri ettevõtted teostasid, nimetatakse hämarateks, valgust kartvateks ja avantüristlikeks. Isikuid, kellega äritegevust peeti, nimetatakse kahtlasteks, et mitte öelda, et kurjategijateks. Isikliku rikastumise huvides ei põlanud Päts seoses Eesti-Vene võimalike naftatehingutega paljuks võtta salaja samas väga tähelepanu-väärsel hulgal raha ka Eesti Vabariigi põliselt vaenlaselt Nõukogude Venemaalt. Pätsi ja Laidoneri panga kaudu aga müüdi või teisiti sõnu pesti puhtaks ja kanditi läände bolševike poolt kokku röövitud kullavarud. Läbi Eesti liikus umbes 4% kogu maailma riiklikust kullavarust, umbes 30 miljoni kuldrubla, aga võimalik, et ka suurema summa eest. Pankrotti aetud Harju Panga hiigelvõla pärast võeti mitu Eesti ärimeest majanduskuritegude eest vastutusele, kuid Päts ja Laidoner pääsesid isikliku autoriteedi tõttu uurimisest. Tants vanakuradi vanaemaga oli alanud. Peab tunnistama, et noorukese Eesti Vabariigi sulaselge röövimine jätkus ka teiste riigimeeste ehk Jaan Tõnissoni valitsuse ajal. Eriti kurioossena tundub Eesti vabadussõjast osa võtnud sõjalaevade Inglismaalt ostetud miiniristlejate Vambola ja lennuki müük aastal 1933. Avalikkuse silmis palju meelepaha tekitanud tehing teostati kellegi härra Prentslau rahvusvaheliselt tagaotsitava kurjategija vahendusel, kus ostjaks märgiti Peruu valitsus. Eesti riik sai laevade müügist 410 000 kulddollarit. Hiljem selgus, et Peruu oli ostnud laevad küll, kuid maksnud nende eest Inglise panga kaudu peaaegu topelthinna, ehk 750 000 kulddollarit. Kas ligemale pool sellest rahast ehk 340 000 läks osavale vahendajale või Eesti riigimeeste taskusse, ei ole teada. Igatahes olla Peruu diplomaadid, kes tehingu jälile said, olnud väga imestunud ning pärinud sealjuures üsna lihtsameelselt, et miks küll Eesti riik Peruuga kordagi otse, ehk siis mõne saatkonna vahendusel ühendust ei võtnud.
Nagu ikka sündmust uuriti, aga süüdlased pääsesid karistusest. Mõistagi ei olnud isiklikule ärile orienteeritud poliitikutel mahti riigi asjadega tegelda. Samas oldi valmis kõikvõimalikeks kokkulepeteks, et püsida iga hinna eest võimul. Kui vaja, siis tantsin kas või vana kuradi vanaemaga, korrutas Päts. 1930. aastate alguseks oli Eesti rahval villand poliitilisest lehmakauplemisest ja Eesti riigi majanduskriisi järgsest allakäigust. Eesti vabadussõjast osa võtnud ohvitserid, eesotsas karismaatilise noore juristi Artur Sirgiga, otsustasid pühenduda poliitikale, et oma kodumaa taaskord päästa. Vabadussõdalaste liiduga ühinesid lisaks vabadussõjast osa võtnutele ka tavakodanikud ning aastaks 1934 omandas liit ülisuure populaarsuse. Ehkki vastasleer kutsus vabadussõdalasi põlastavalt vapsideks, hääletas rahvas ülekaalukalt nende esitatud põhiseaduse poolt, hääletades eelnevalt 2 korda maha ametis oleva Riigikogu poolt esitatud põhiseaduse parandused. Vabadussõdalased võitsid ülekaalukalt kohalikel omavalitsuste valimistel ning nende presidendikandidaat Andres Larka sai eelhääletusel rohkem hääli kui Päts ja Laidoner kokku. Vapsid olid väidetavalt rahumeelsel demokraatlikul teel tõusmas võimule, kui Päts ja Laidoner korraldasid ühtäkki sõjaväelise riigipöörde, et iga hinna eest riigitüüri juures olla, aga ka oma majanduskuritegude osas võimalikust vastutusest pääseda. Vabadussõdalased, nende juhid ja need, keda arvati olevat vabadussõdalased, vangistati. Valimised lükati edasi põhjusel, et opositsioon ehk vabadussõdalased on ju vangis. Päts ja Laidoner alustasid uut tantsu vanakuradi vanaemaga, kehtestades riigis diktatuuri. Samasuguse, aga võib-olla ka hullema diktatuuri, mille kehtestamise katses nad vabadussõdalasi alusetult süüdistasid. Diktaatorid võtsid enda kontrolli alla ajakirjanduse, keelustasid parteid ja saatsid laiali Riigikogu. Eestis algas nõnda nimetatud vaikiv ajastu, mis vaatamata korduvatele lubadustele kohe-kohe tühistada jäigi püsima. Vaatamata sellele, et Päts ise oli vabadussõjalaste põhiseaduse üheks toetajaks ja esitajaks ning vaatamata sellele, et Laidoner oli nõustunud osalema vabadussõdalaste poolse presidendikandidaadina, süüdistati vapse paremäärmusluses ja fašismis. Ehkki meedia oli sunnitud vaikima või siis edastama uue propagandaministeeriumi poolt koostatud teateid ja ehkki vapsid ei saanud kunagi enda kaitseks avalikkusele midagi öelda, ei leitud vapsidel esitatud süüdistustele kunagi alust. Nende väidetavad sidemed fašistliku Itaalia ja Saksamaaga ei leidnud kunagi kinnitust. Aasta oli siis ju alles 1934. Küll aga asusid Päts ja Laidoner ise looma sidemeid fašistliku Saksamaaga ja muutma Eesti riigikorraldust fašistliku Itaalia eeskujul kahekojaliseks. Vapsid mõisteti aga sellegi poolest süüdi uue, nende tegutsemise ajal mitte eksisteerinud seaduse alusel, mille diktaatorid kähku kehtestada lasid. Ehkki Päts kasutas diktatuuri kehtestamisel osavalt ära uut põhiseadust, määrati Laidoner sõjavägede ülemjuhatajaks kõiki kehtivaid seadusi rikkudes, mis ei jäänud ka Riigikohtul märkamata. Kõik edaspidised Laidoneri korraldused olid seega seadusevastased. Seadusevastasteks muutus peatselt ka Pätsi enda valitsemisaeg, kuna uus põhiseadus sätestas uue Riigikogu valimiste toimumise hiljemalt 3. maiks 1934. Päts kuulutas seepeale aga rahva hoopis haigeks, teatades, et tema asemel ei olevat kedagi teist presidendi ametisse panna ja saatis Riigikogu lihtsalt laiali. Tubakatööstur William Domingas, kelle sulest pärineb esmakordselt mõiste vaikiv ajastu, ülitas lendlehe, kus ta avaldas kartust, et 3. mai möödumisel ametis olev valitsus võib osutuda ebaseaduslikuks ning ta kutsus selleks puhuks üles mitte täitma ebaseadusliku valitsuse ebaseaduslikke korraldusi. Ehkki Domingas ei kutsunud kordagi üles mitte täitma seadusliku valitsuse seaduslikke korraldusi, sai ta lendlehe koostamise, trükkimise ja levitamise eest 2 aastat vanglakaristust, mille ta ka ausalt patareis ära istus. Otse loomulikult mõisteti Domingas süüdi uue, tema teoajal veel mitte kehtinud seaduse järgi.
Tomingase tubakaäri hävitati. Endine riigivanem Jaan Tõnisson manitses temale kuuluvas Postimehes isevalitsejaid korraldama põhiseaduse kohaselt Riigikogu valimised. Ehkki üleskutse tekst oli ajastule iseloomulikult ülimalt ettevaatlik, sekvesteeriti Postimees riigi omandisse ning tõenäoliselt vaid eksriigivanema maine päästis Tõnissoni halvimast. Sarnased diktatuurid olid üleöö tekkinud ka Lätis ja Leedus, kus võimutsesid vastavalt Ulmanis ja Smetona. Ainult et lõunanaabrid kehtestasid diktatuurid väidetavalt kommunistliku riigipöörde ohu vastu. Päts ja Laidoner aga vabadussõja kangelaste ehk väidetava parempoolse riigipöörde ohu vastu. Kuna tegelikku ehk ebademokraatliku riigipöörde ohtu polnud ja vabadussõdalaste juhil Artur Sirgil õnnestus vanglast Soome põgeneda, siis provotseeriti võimude poolt vapside relvastatud ülestõusukatse. Ehkki see katse ei jõudnud vastavast koosolekust kaugemale ja provokaatorite poolt ülestõusu juhtima räägitud Sirk ei jõudnud iial Eestisse, toimusid riigipöörde katse ilmsiks tulekul veelgi räigemad vangistused, määrati veelgi karmimad karistused ja Eesti riigi üks andekam ja ausaim poliitik vabadussõjas võidelnud noor Artur Sirk visati Luksemburgi hotellitoa aknast kivisillutisele surnuks. Ametlikuks versiooniks enesetapp. On üsna tähelepanuväärne, kui kiirelt muutus eelnevalt vabadussõdalasi soosinud poliitiline politsei Pätsi ja Laidoneri diktatuurile lojaalseks, süüdistades vapse omavahel tegelikult vaid selles, et nood õigel ajal väega võimu ei haaranud, siis kui võim veel ripakil ehk saadaval oli. Üsna tähelepanuväärne oli ka see, kui ruttu said Päts ja Laidoner oma mõju alla sõltumatu riigi kohtusüsteemi, sealhulgas ka Riigikohtu. Me ei saa iial teada, milliseks oleks kujunenud Eesti Vabariigi saatus Artur Sirgi juhtimisel. Tants vanakuradi vanaemaga ehk mikrodiktatuur 3 Balti riigis oli igatahes kasulik vanakuradile endale ehk suurdiktaator Jossif Stalinile. Ehkki retoorikas panustati Eesti riigikaitsele viimse mehe ja viimse veretilgani ning vaatemängulistest sõjaväeparaadidest ja võidupühadest ei olnud puudust, ei toimunud tegelikkuses mingit tähelepanuväärset arengut riigikaitsevõimes. Diktaatorid jätsid täielikult kasutamata neile diktatuuriga antud võimaluse suunata riigieelarve vahendeid ainuisikuliselt riigikaitsesse. Veel 1939. aasta alguses kõneles Laidoner ülevoolavalt Eesti kohustusest kaitsta iga jalatäit maad ning vandus igavest vendlust ja koostööd Soomega. Kuid tegelikkuses valisid Päts ja Laidoner juba 1939. aasta sügiseks ilmselge koostöö Nõukogude Venemaa ja tema massimõrvarist juhi Jossif Staliniga. 1939. aasta 23. augustil sõlmisid Nõukogude Venemaa ja fašistlik Saksamaa omavahelise mittekallaletungi lepingu, mida tuntakse ka nende riikide välisministrite Molotovi ja Ribbentropi paktina. Ja ehkki selle pakti salaprotokoll asetas Balti riigid Nõukogude Venemaa mõjusfääri ning Stalini poolt avaldati Eestile, Lätile, Leedule, aga ka Soomele nõndanimetatud koostööalast survet, oli Pätsi ja Laidoneri puhul siiski tegu ka üliinnuka ja alandava initsiatiiviga liitlassuhete loomiseks Venemaaga ehk koostööks oma põlise vaenlasega. Kuna Soome sellisest koostööst keeldus, siis startisid edaspidi Soome talvesõjas pommitama siirduvad Nõukogude lennukid oma liitlasriigi Eesti territooriumilt. Pätsi ja Laidoneri loogika kohaselt ei olnud aga ei Eesti ega ka Venemaa sellegi poolest Soomega sõjas, sest et Nõukogude Venemaa ei olnud ju Soomele sõda kuulutanud. Vaikiv ajastu meedia kandis silmagi pilgutamata rahvane iga absurdi, mida propagandaministeerium vähegi suutis välja mõelda. Sama meedia kaasabil eksitati rahvast ka väidetega, et Eesti olla otsinud sõjalist abi Lätilt ja Soomelt, aga mõlemad riigid olla neid abipalveid reetlikult ignoreerinud. Tegelikkuses Eesti ei pöördunud abi saamiseks ei Soome ega Läti ega kellegi teise poole, vaid panustas tõsimeeli koostööle Venemaaga. Diktatuuri ehk vaikiva ajastu tingimustes oli lihtne haiget rahvast lollitada. Mida suuremaid pöördeid Tants vanakuradi vanaemaga võttis, seda suuremaid nõudmisi Stalin esitas ja seda suuremaid järeleandmisi Päts ja Laidoner ka tegid. Meie, eestlased, ei ole kunagi olnud nende rahvaste hulgas, kes oleksime kunagi vabatahtlikult oma õigusi tahtnud käest ära anda ja hea meelega oma pead ülekohtu ja
õiglused ette kumardada. Meie oleme nii kaua kui... Mida isamaalisemaks muutusid Pätsi ja Laidoneri kõned, seda suuremat ja alandlikumat koostööd nad Nõukogude Venemaa kuritegeliku režiimiga teostasid ja seda kiitvamad toostid suurele juhile Stalinile ühiste joomapidude ajal öeldi. Alandlikkuses mindi koguni nii kaugele, et ajal, mil Nõukogude Punaarmee ründas Soomet, siirdus Laidoner rahumeeli pikemale visiidile Venemaale, kus talle sai osaks ka Stalini alandav toost. Tõstan klaasi kangelasliku Soome rahva terviseks. Kes ei taha, see ei joo. Sellise omapärase huumoriga austas agressor Stalin Soome kangelaslikku vastupanu ja pilkas alistunud arkpükse. Pätsi ja Laidoneri režiim sulges Eesti piirid, ei teavitanud rahvast teda ähvardavast hädaohust ega lubanud kellelgi peale sakslaste emigreeruda. Ei lubanud ka vastupanu osutada. Laidoner jälgis hoolega, et mingeid vastupanukatseid ei tehtaks. Kaitseliidult võeti relvad, mobilisatsiooni välja ei kuulutatud, ei eksisteerinud ühtegi plaani ega kava võimalikuks vastutegutsemiseks ei armee ega ka oma kaitse ehk metsamendluse tasandil. Kaitseliit saadeti Eestisse sisse marssivatele punaväelastele küttepuid lõhkuma ja Laidoner sõitis isiklikult Narva Nõukogude väekontingendile riigipiiri väravaid avama. Päts ja Laidoner ei teinud ühtegi katset eksiilvalitsuse moodustamiseks, ei siirdunud ise eksiili ega valinud ka mõnd muud aumehelikku teed. Ei valinud ise ega lasknud ka rahval valida. Päts tegeles sel ajal hoopis oma Oru presidendilossis uue kanalaga. Ainus, kes Nõukogude Venemaale vastupanu osutas, oli selle lossi kokk. Kui Oru lossis korraldati ametlik vastuvõtt Moskva nukuvalitsusele ehk Johannes Varese valitsusele, keeldus presidendi isiklik kokk palua ja punastele toidu valmistamisest, võttis keppi ja läks parki jalutama. Toidud vastuvõtuks toodi kiiruga Narvast. Rahva kaitsetahe oli diktatuuri tingimustes madal. Vastvabastatud vabadussõdalased kibestunud ja vanglates tervise kaotanud. Poliitiline politsei oli muutunud rohkem kui lojaalseks, jättes tahtlikult Nõukogude Venemaa repressiivorgani NKVD käsutusse andmed vabadussõdalaste nimede ja aadressidega. Kaitseväe juhtimine nõrk ja varustus nigel oleksid nii mitmedki Eestimaa pojad eelistanud surra Eesti eest lahinguväljal, aga mitte Siberi vangilaagrites või Punaarmee koosseisus. Eesti Vabariik, kes oleks üldmobilisatsiooni korras suutnud Punaarmee vastu panna ligi 160 000 meest ja mitte 16 000 meest, nagu eksitavalt väideti, alistus ainsagi püssipauguta. Eesti kuulutatakse sotsialistlikuks Nõukogude Vabariigiks. Päts kinnitas seaduslikult ametisse Nõukogude-meelse Riigikogu ja Nõukogude Eesti valitsuse ning andis vabatahtlikult kõik muud asjasse puutuvad Eesti Vabariigi presidendi poolsed allkirjad. Eesti arvati Nõukogude Liidu koosseisu ning vabariik lakkas oma sisult eksisteerimast. Päts ja Laidoner uskusid oma sõprussuhetesse Staliniga ning lootsid säilitada endale vähemalt elu. Esialgu neile seda Nõukogude tagalas ka võimaldati, koos kopsaka personaalpensioniga. Kuid see sõprus pandi provokaatorite abiga kohe ka proovile ning tants vanakuradi vanaemaga lõppes Laidoneril ja Vladimir vanglas, kus murtud kindral andis rohkearvuliselt süüdistavaid tunnistusi, sealhulgas ka oma armastatud abikaasa Maria vastu ja Pätsile Buraševo vaimuhaiglas. Ei ole vist juhuslik, et Eesti taasiseseisvumise alguses leidsid KGB eruohvitseri Timmuske Latt president Pätsi kaua saladuses hoitud Viimse puhkepaiga. Selles paratis number 3 veetis oma viimased elupäevad ja suri siin Konstantin Päts. Pätsi viibimist doktor Litvinovi nimelises Kalinini psühhoneuroloogia haiglas ehk Buraševo vaimuhaiglas kinnitas tema raviarst doktor Guusjeva, kes näitas kättega presidendi matmispaiga. По его поведению он был настоящим президентом.
как врач я пошла прежде всего к главному врачу, как положено, и сказала, что у нас умер Пяц, президент Эстонии, и надо бы его похоронить как следует. Могут к нам приехать и проверить, как мы это делаем, как мы обращаемся с людьми. Он принял это заявление и от души сочувствовал и говорил, что время тяжелое, но надо все сделать по-человечески. Eesti Muinsuskaitse Seltsi eestvedamisel algatati Pätsi säilmete tuvastamine. Selleks saadeti Buraševosse korduvalt ajaloolastest ja kriminalistika ekspertidest koosnev komisjon. Säilmete tuvastamine andis kinnitust, et tegu on tõepoolest Eesti presidendiga. Kõik tunnused vastavad sellele, millised nõuded me esitame leitavale luustikule. Siin on nagu pärimus ja legend siin arsti jutust ka tõendab. Ta oli riidesse pandud, tal oli jalatsid muretsetud ja lisaks on ta ka kirstujäänused me leidsime. Konstantin Päts maeti austusavalduste saatel kodumaa mulda Pirita metsakalmistule. Oma elu jooksul tegi Konstantin Päts 3 põhjapanevat riiklikku otsust. 1918, 1934 ja 1939 aastal. Esimene neist oli Eesti riikluse tõusmise otsus. Teine riigi kaitsmise ja stabiliseerimise otsus. 3. viis Eesti riikluse hääbumisele. Sõjaväe terminites kõneldes oli esimene pealetungi käsk, teine otsus tõrjelahinguteks ja 3. taganemiseks. Paradoks on see, et kõik need 3 otsust tegi üks ja seesama mees. Johan Laidoneri säilmed ei ole leitud, ilmselt on ta maetud oma viimase vangla massihauda, nii nagu ka paljud vabadussõdalased, kelle elud ta hävitas. Kommunistide riigipöörde katse ajal aastal 1924 laskis karm kindral Laidoner rohkearvulistele palvetele ja protestidele vaatamata hukata lisaks mässus osalejatele ka Eesti soost leitnandi Hermann Rätsepa ja Saksa soost noorem leitnandi Siegfried Fleischeri. Mõlema mehe süü seisnes vaid selles, et nad ilmusid tol varahommikul Lasnamäe lennuväljale pahaaimamutult tööle, kus nad koheselt ülekaaluka vastase poolt vangistati. Nad lihtsalt ei jõudnud vastu hakata. Kusjuures hukatud leitnant Rätsep oli Lese ainus poeg, temast jäi maha abikaasa ja 2-aastane laps. Teise maailmasõja järgsel Prantsusmaal mõisteti diktatuuri kehtestamise ja vaenlasega koostöö tegemise eest surma Prantsuse ekspeaminister Marshal Philippe Pétain. Arvestades rahvuskangelasest Marshalli kõrget vanust ning tema ülisuuri teeneid esimeses maailmasõjas, eriti Verduni lahingus, asendati surmanuhtlus eluaegse vanglakaristusega, mille Pétain aastaks 1951 Ile-de-Jeux saarel ka ausalt ära kandis. Päts ja Laidoner püstitasid aga lausa eluajal oma kodukohtadesse endale ausambaid. Eesti taasiseseisvudes need ausambad taastati Pätsile Tahkurannas ja Laidonerile Viljandis. Siin ta siis istubki, Stalini poolt kingitud hobuse seljas. Ja siin ta siis puhkabki, tantsust väsinuna.